Hola niños y niñas de prekinder, hoy día vamos a hacer una actividad de arte. Vamos a crear con cosas de la naturaleza. Vamos a ir afuera al patio a buscar qué cosas podemos encontrar para poder hacer nuestra actividad. Acá yo encontré esto, mirad. Encontré ramas, piedras y hojas. Acá están. Esto fue lo que encontré, así que vamos a crear ahora. Vamos a ver qué podemos hacer con esto. Ya, como vamos a hacer esta obra de arte con los materiales que tengamos en casa, yo en mi casa encontré un trozo de cartulina azul y voy a utilizar pegamento, cola fría o también puede ser sticky film o scotch. Voy a crear un fondo marino. A ver, voy a elegir la ramita, la voy a colocar acá, haciendo mi fondo marino. Aquí tengo unas ramitas, la coloco acá porque en el mar también hay algas. Y estas piedras pueden ser unos peces. Un pez nadando, uno aquí y el otro acá. Pero a los peces les falta algo. Vamos a colocarles aletas. Una aleta aquí, una aleta acá, acá y otra hojita más. Voy a colocar una aleta ahí y otra acá para que vayan nadando. Pero le falta algo. ¿Qué más podrá hacer? Cuando ya tengamos más o menos el diseño de nuestra obra, lo vamos a pegar. Coloco un poco de cola fría y le coloco acá para pegarlo. Y lo pegamos todo. Y ahora voy a dibujar algo a este pez. A ver, a este pez yo le voy a hacer ojos. Un ojito y otro ojito acá. También voy a dibujar unas burbujas que vayan saliendo de su boquita. Una burbuja y este también. Además, puedo colocarle, por ejemplo, un pulpo. Voy a dibujar aquí un pulpito. Con tentáculos, sus ojos. Y una sonrisa. Puedo dibujar muchas cosas. Aparte de lo que hicimos recién, podemos también hacer otras cosas más. Miren a continuación las imágenes. Todas esas cosas podemos crear, así que ahora te invito a que lo hagas. Lo puedes hacer en tu patio, en una hoja, como tú quieras. Lo importante es que te salga muy bonito, ¿ya? Nos vemos. Besitos, hasta la próxima. Chao.